I wait for people to come in first. Okay, 5 orang. Okay, boleh start lah. Siapa kat sana? Okay, good afternoon everyone. This is Lau again from the Guitar Store Malaysia. Broadcast from somewhere, not in the store. Okay, today a very interesting topic to talk about chord guitar again, because chord guitar they have many model. Chord guitar for this time I'm going to touch on the Earth series. Earth series. So for those who don't know what is Earth series, you can do a research. The chord Earth bumi EARTH Earth series is one of the best value around, because Earth series is a solid top, it's a solid wood, and the guitar is very beautiful. How to say that, quality wise, because the solid top guitar you only buy once, adik-adik kalau beli gitar kayu solid, kayu solid, kalau yang sekarang saya cerita ni Earth chord Earth 50, chord Earth 50 dia ialah kayu solid, dia kayu solid, jadi harganya dalam 800 lebih. Saya akan buka dan bagi kamu try lah, bagi kamu tengok kejap okay, ni gitar depan saya sini, ini ialah Earth 50, tengok dia punya gitar, saya masih belum buka lagi 50. Ini gitar, apa yang beza gitar ni, what is different about this guitar and from previous one is that this Earth series, because we have a Earth Grand, last 2 weeks I do the live show. I show the live chord Earth pack, chord Earth pack. But today is chord Earth 50. What is the difference? Dia ada different, apa dia bezanya? Bezanya yang chord 50 ni dia kecil. Dia kecil, kecil sikit, okay. Saya akan buka, tengok apa yang ada dalam kat gitar ni, okay. Yang pertama, dia datang dengan bag yang ini bag yang padded, yang tebal sikit, dia padded, bag ini padded, dia buka, alright, cantik gitar, nampak. Saya akan buka. Okay, bag ni bagus sebab dia tebal dan solid, nampak, solid, okay, dia datang sekali dengan gitar. Ini bag quality. Kalau yang AD810 tu dia punya bag nipis sikit, macam macam baju lah, tapi ini tebal, macam jaket lah, tebal, tebal lah. Okay, sekarang ialah saya akan buka gitar ni Earth 50, Earth 50. Harganya 850 ringgit lah. Tapi ni gitar ni memang boleh buat kerja, memang boleh buat kerja ni gitar. Okey, sekarang saya buka, gitar ni masih belum tuning lagi. Inilah keadaan dekat dalamnya, tengok, dia kecil. Dia macam 7/8, 7/8, dia macam lebih besar daripada 3/4, okey. Okey, sambil tu kita juga cerita sikit apa itu short scale, short scale. Okey, ni buka ni, dia punya apa benda ni buka. Jadi ini dia punya chord punya, dia punya factory punya quality control, iaitu dia dekat belakangnya dia ada tulis setup, ada orang sign, ada orang sign setup, setup tu ada orang sign, final setup ada orang sign,
Ya Abdullah Sayuti, apa khabar ya? Round sign ya. Jadi dia ada stiker ni juga. Ini bermakna solid top ya, solid top. Okey, solid top ya. Solid top maksudnya kayu dia one piece original ya. Ini gitar yang kalau anda nak beli gitar macam ni, one piece ya. Solid top. Jadi solid top tu anda pakai, anda tak akan menyesal ya, sebab gitar ni bunyi dia makin lama makin season ya. Dan dalamnya ada ni, ada bagi Allen key satu. Allen key satu, betul ada bagi satu ekstra dia punya nut. Ada satu ekstra, ada satu bagi satu lebihnya dia punya saddle ya. Ini saddle ya, nampak ya? Kaligrapher. Hello Christian. How are you ya? I never see you before here. Come on. Alright. So I akan buat untuk demo untuk anda gitar ni ya. Ini ialah chord 50 ya. Okey, gitar short scale ya. Short scale tu dia punya cara pembuatannya dia pendek sikit ya. Dia pendek sikit ya. Tak banyaklah sikit. Dia dalam 24.75 inci. 24, dia punya scale ialah 24.75 ya. Maksudnya dia punya length ya 24. Dikira dari nut sini sampai saddle sini, dia punya inci adalah 24.75 ya. 20, ingat ya 24 ya. Kalau gitar biasa yang dreadnought besar punya tu, dia 25.3 ya, ataupun 0.4 ya, dia bergantung pada company berbeza dia buat. Tapi 25 ke atas dia 25.5 dia kiranya dia punya standard long scale ya. Yang ini short scale ya, dia pendek sikit. Sebenarnya gitar ni, gitar yang short scale ya. Ya betul dia. Betul tu. Gitar short scale ni bagi saya gitar ni memang sesuai untuk orang Asia pakai ya. Orang Asia sebab dia punya gitar ni dia memang sedap sebab dia ngam-ngam yang kita main. Dia tak macam jauh sikit. Dia tak jauh ya, dia tak jauh. Jadi tali tu, tali pendek sikit lah, pendek sikit lah ya. Pendek sikit 24 memang yang panjangnya 25 ya, pendek sikit. Jadi tangan kita dekat, nampak? Bila tangan kita dekat, kita nak main bar chord semua sedap ya. Kita buat tuning dulu ya. Raymond. Ya, panas, sangat panas. Okey, saya buat tuning dulu ya. Dia punya scale pendek, jadi dia punya permainan dia lebih senang sebab dia punya fret dekat sini, dia punya fret lebih kecil sikit ya, kecil sikit. Jadi kita main memang senang ya. Kebanyakan orang Asia dalam kalau 10 orang ya, 8 orang pun tak ada masalah ya, dia boleh gunakan gitar macam ni. Dia sedap ya. Dia sebab dia dekat bahagian fret 12 ni, dia memang dia dekat, nampak? Dekat, dia punya fret pun dekat ya. Dia punya tension pun tension dia lembut ya. Short scale tension lembut ya. Dia punya
Dia punya tali elastik sikit dan senang nak tekan barcode, ya. Barcode senang tekan. Sangat sesuai untuk tangan yang jari yang kecil sikit, ya. Jari yang kecil sangat sesuai. Jadi kebanyakan orang ASEAN ni sesuai, ya. Saya tunjuk je. Sebab saya memang buka gitar ni untuk nak tunjuk kepada anda, ya. Kita ni buka. Saya akan buat setup sikit. Saya rendahkan sikit kamera sikit. Macam jari saya, betul lah. Betul. Ha. Siapa ni? Muhammad Azril lah. Isman. Side and back solid budak. Side and back tu belum solid lagi, ya. Belum. Henry, ya. Say hello everyone, ya. Say hello. Okay, sekarang saya nak buat setup sikit, ya. Simple setup lah, ya. Simple setup, ya. Cantik gitar ni, ya. Cantik. Okay, gitar ni dia tak ada pickup semalah, ya. Tak ada pickup. Tapi kamu boleh pasang pickup. Boleh pickup. Ada pickup kita jual yang pickup Skysonic, ya. Harganya dalam 100 lebih, 200 lebih je. Tu pasang pun boleh main dah, ya. Pickup bukan tak ada masalah, ya. Jangan risau pasal pickup. Pickup boleh pasang, ya. Dia macam kamu beli kereta yang tak ada radio player. Kamu pasang, ya. Lepas kamu beli, kamu pasang radio player. Itu macam itulah, ya. Cyrus Slim, ya. Show a short scale, yeah. This is short scale, very beautiful, yeah. Short scale, the sound is very sweet, yeah. Good, eh? Tengok. Okay. Dia punya string punya tension dia tak ketat, ya. Okay, saya rendahkan sikit kamera, kamu boleh nampak sekali gitar, ya. Nampak gitar, ya. Okey, kita cakap lagi sikit bagi dia. Jadi dia ada dua jenis. Dia yang long scale and short scale, ya. Yang standard kita pakai, gitar yang standard kita pakai ya 25.3, ya. Yang ni 24.75, ya. Dia peranan sikit, dia pendek sikit, ya. Jadi sesuai untuk orang yang berjari pendek, orang yang badan kecil, dan dia memang sesuai untuk gitar ni, ya. Sebab gitar ni memang short scale ni sebenarnya ramai juga orang yang pakai untuk sesuai untuk main-main macam lagu-lagu fingerstyle, ya. Fingerstyle, ya. Dia
Ya, tapi kalau orang yang kalau jari besar dia kurang sesuai sikit ya. Orang yang jari besar sebab dia lebih cramp sikit ya. Dia punya frets ni lebih cramp sikit. Maksudnya dia punya frets ni lebih cramp sikit ya. Kecil sikit lah. Tapi kebanyakan kita memang boleh pakai ya. Sebab kita punya susuk badan kita kecil sikit kalau compare dengan Mak Saleh. Kebanyakan orang Asia dia memang sesuai ya, tak ada masalah ni. Ya, sesuai, cantik. Dia model ni dia punya shape memang dreadnought tapi dia kecil. Dia compact size. Ya, compact size ya. Nampak ya? Kejap satu ni sekali last. Dan saiz ini pun sesuai untuk anda untuk nak portable, nak bawa ke hulu ke hilir memang bagus ya. Sesuai untuk fingerstyle ya. Solid top ya. Saya main satu lagu dulu, mendengar. Itu kita sambung balik dia punya spek ya. Tak mic sini sikit. Kita baru ya. Projection untuk basking okey ke? Basking kalau basking kau pasang pickup ya. Kau pasang pickup bunyi dah meletup dah, kuat dah. Apa-apa kita pun basking kena buat pasang pickup. Jadi basking memang sesuai lah sebab dia tak besar. Ya, dia lebih besar daripada kita yang 3.4 dia 3/4 ya. Yang kita yang travelling tu dia lebih besar daripada kita travel ya. Kita baru lagi ya. Baru keluar daripada kotak ya. Dia masih belum bernafas lagi. Siap. Last call untuk tuning. Okey. Dengarkan bunyi. Third series ialah salah satu model yang terlaris dalam dunia ya. Terlaris maksudnya gitar ni memang banyak orang beli, ramai orang beli sebab harganya dalam harga lingkungan 79-800 gitu je. Ke atas ya. Jadi dia bunyi sangat sesuai untuk kalau seseorang yang nak beli gitar untuk simpan, dia tak nak tukar lagi, nak beli satu gitar nak pakai sampai mati, beli gitar ni ya. Dia gitar dia sedap, dia sebab dia bunyi makin main makin sedap ya. Sebab dia bukan plywood. Kalau gitar RM400, RM500 memang plywood lah ya. Tapi ini dia solid top ya. Faham ya, solid top. Solid top. Solid top tu kayu dia original depan ni ya. Nanti saya akan cerita dia punya kayu apa dia pakai ya.
bunyi compact, ya, compact bunyi, ya, faham ya? Sebab dia punya gitar memang size kecil sikit, ya, short scale, bunyi sangat sweet, manis ya, sedap macam gula. Sedap ya. Okey, kita teruskan kepada dia punya spek ya. Simple. Gitar chord masih seperti biasa, dia gunakan kayu ni. Untuk yang top ni digunakan spruce, original punya solid spruce. Ya. Solid spruce ya. Ini solid spruce. Nampak? Dia punya rosette cantik, dia gunakan emboss macam gunakan apa tu? Numeric lah, komputer dia, laser dia bakar dia punya apa kata orang, dia punya rosette ni, rosette ya, yang pusingan ni rosette dia gunakan apa ya, macam itu laser untuk bakar dia punya line tu. Betul, depannya dia gunakan spruce ya, solid spruce ya, solid spruce. Okey, faham? Kita balik ke pusingan belakang, kita tengok di belakang dia dah digunakan kayu African mahogany ya, Africa mahogany ataupun Okama mahogany ya, Africa mahogany ya, cantik ya. Nampak senang, saya ajar kamu tengok lagi sekali. Kayu mahogany dia memang ada berbelang-belang ya, nampak ya, ada strip ya, belang-belang ya. Nampak? Okey, dia punya balik ke depan ni, dia punya fretboard dengan dia punya bridge, dia gunakan Owen Cole ya, Owen Cole wood ya, Owen Cole wood. Dia macam rosewood ya, sekarang rosewood dah susah nak beli dah, dia gunakan Owen Cole ya, tetap hitam jugalah, kayu hitam ya. Nampak dia punya bridge ya, Owen Cole ya. Dia punya bracing dalam, ada bracing dekat dalamnya, bracing gunakan scallop X bracing ya. So kebanyakan gitar akustik memang gunakan X bracing ya, X bracing ya. Kalau gitar klasikal banyak digunakan straight hatch ya, hatch bracing. Ini X ya. Sebab tarikan untuk gitar akustik, tarikan dia punya tarikan antara yang dia punya bridge ni, saddle ni sampai dia punya neck ni, dia punya tarikan kuat. Dia punya tarikannya sangat kuat ya. Itu dia itu sebab kalau gitar klasik ya, anda tak boleh pasang tali akustik sebab dia tarikan dia kuat ya. Siapa ni? Yusuf, bos, saya mahu tukar tali. Alamak, mana ni? Jenama apa yang sesuai dan berbaloi? Tengok kau punya budget lah, bro Yusuf. Kalau kau nak tukar dia Dario dalam RM40 ya, 40, 30 lebih pun ada. Kalau Roto Sound 30 lebih. Kalau nak bagus tukar Elixir dalam 70 lebih ya. 70 lebih. Yes G, thank you G. You also buying one guitar from us, right? Alright, so now look at the top ya. Look at the top, it's a spruce top. Very important to buy a guitar, to buy a solid top. Solid top. Just top up a little bit of money only. Because the normal guitar will cost you 590, 600. You top up a bit money, you top up 100, 200, you can get the solid top, which is called Earth Series. Yeah, Earth Series. So Earth Series, the price start from 790. It's very worth it because solid top is a proven, using by hundreds of years. People are using a solid wood. Until now, the sound is getting better, seasoned. Okay, so that is a proven. So there's no no other way you can do. This is all solid top. The guitar is give you very good sound. Yeah, this is solid top. Only 800 plus. Yeah, the guitar is simple. It's good for fingerstyle. Yeah, very nice. It's a short scale, little bit short scale. Yeah, little bit ini. Then it's good for like playing or portable to bring here and there, and
and very easy to play, yeah, because short scale guitar, the string tension is a bit low, easy to play, yeah. Any chord model memang baik, yes, memang baik, ya. Alright, jadi yang dia punya ni, dia punya kayu hitam ni ialah oven coil, ya. Dia macam rusuk juga, ya, cantik, oven coil, ya. Dia punya belakang dia gunakan mahogany juga, ya, mahogany, ya. Malaquin, ya, mahogany, palaquin. Dia mahogany dia banyak jenis lah, ya. Ini palaquin mahogany, ya. Kayu semua baik-baik punya, ya. Bukan kayu yang cap ayam, ya. Ini kayu baik-baik semua, ya. Alright, very important, ya. To get the guitar with the brand, ya. Instead of guitar with no brand one, ya. Very beautiful workmanship. Yeah, very beautiful workmanship. Very nice. Yeah. So they also make for you one button here. You can hang your strap, and one more here, right? More here, Okay. Petrified, but leave without you by my side. Spend so many nights, how did it wrong? Have to think, when the late I'm and I don't know, I will survive. As long as love him, I can still alive. But I know I will survive as long as I love you, and I'm still alive. Plug in, masuk pickup system you boleh beli pickup system yang ada brand LR back, ataupun boleh beli brand, ada banyak jenis brand, ya. Skysonic harganya dalam RM150 ke atas, ya, boleh pasang, ya. Tengok apa lagi. Basking kat rumah, itulah saya tengah baca ni. Baca kalau ada. Yusuf Nora, tali rafia boleh, cap agak nak bunyi bass. Pakcik saya punya tali. Aduh. Tambah kerbau pun ada. Pazri. Boleh. Kalau nak beli tali, just Roger je lah, Roger. Jatuh cinta my first guitar of course, yeah, thank you lah G, ya. Thank you G. Alright, ini simple lah, ini panas gila, saya macam dah berpeluh tengok, berpeluh dah, ya.
Inilah gitar yang saya nak recommend untuk siapa-siapa yang nak beli gitar. Kalau dia punya budget boleh naik sikit. Ni gitar Earth ya. Earth. Gitar Earth 50 ya. Earth 50. Ya, Earth 50 ya. Ingat ya. Dia short scale sikit ya. Sikit saja short scale. Tapi dia punya sikit tu memberi anda kepuasan bila main. Sikit tu memang baik, dia main peranan yang besar ya sebenarnya ya. Sekarang gitar tu dia dah bunyi dah keluar ya. It's amazing how it can be right to my heart. Without saying a word, we light up the dark. I can never name. I can say that I've said a thing. Oh, in your face, and I know that you need me. And it's you in your life saying you never need me. Touch me, say you left me, and never I go. Say the bad when you say nothing at all. The plucking, the sound is very focused, yeah, very focused, yeah. Yeah. Okay, so thank you. So this is the chord Earth 50, 850 ringgit. It's a solid top, a beautiful guitar, simple. It's good for beginner. It's a short scale. It's good for those who have a short finger, you know, who have a short body, small body. It's good for Asian people. The size is just nice. Dreadnought a little bit bigger. Sometimes a lot of people handling the guitar. So this guitar is a short scale. The benefit of short scale is that the string tension are more softer, they're more elastic. The sound are better. They are more frequency are more strong. The guitar very sweet sound, yeah. And the fretboard very easy to play. The fretboard is near, you know, near and very close to each other. You see that? Very close, nice, yeah. Easy to play. So this is short scale. It's a very good quality sound. It's good for fingerstyle. And the body a little bit smaller, and it's portable. You can bring here and there. And this guitar is a solid top. You only buy once and use for lifetime. Yeah? Only 850 ringgit. You can install the pickup system if you want to. If you want to perform,
you want to play in the stage with a friend, the house, you plug into the amplifier, you just buy the pickup system and install. It won't cost you much. The pickup system, the price is from 150 ringgit onward. Yeah, it's up to 500-600 ringgit. You can install. It depends to what is your budget and what type of sound you want. Yeah, so you come to the store, we have people to recommend to you. And this guitar comes together with the bag. The bag is a very high quality bag. It's a thick gig bag. You know, it's a thick one. The good quality bag, they will count by how thick spun they are. How is the padded? How thick are the pedal of the bag? So this guitar, they have a pedal. This is a very thick padded here. It's not like a simple bag. Simple bag like only just like a cloth, very thin only. This is not so good for protection. Yeah, protection. Because the guitar, like a chord company, the company. So when they make a guitar, the good quality guitar, high range, 800, 500, 600 onward, they will automatically package together with a better quality bag. Yeah, if the guitar is cheap, 300 ringgit, you get a cheap bag. Yeah, so of course the bag is very important. The bag, yeah, bag's very important because the bag is whereby to protect your guitar. Yeah, to protect your guitar. Protect your guitar because your guitar, if you drop it, if you knock somewhere, knock on the door, whatever, the guitar will protect it. Yeah, rather than you say sorry than late. So this guitar, you need to buy if your guitar bag is not good, you just get a better bag to protect your guitar. Very important. Yeah, this is proven. The people that have a better bag, the guitar will be protected. Yeah, I see the guitar condition is very good. People who are having a hard case, I see the guitar is all beautiful. So this case is very important. Yeah, don't look it lightly. Yeah. All right. So today, thank you very much for watching. So this is a Chord Earth 50 mahogany back and side, African mahogany back and side, and solid spruce top. Simple. It's very beautiful. You can available in guitar store. All right. Alright, 850 ringgit. Thank you, sir. Thank you, bang. Thank you lah. Thank you support lah. Share lah. Tolong share je ya. Share lah video tu. Ya. Ada permintaan nak cakap Pak Saleh sikit. So, Mak Saleh nak minta saya cakap Mak Saleh. Sebab video ni saya akan letak dalam YouTube lah. Alright, nampak dia bunyi ya? Bunyi dia lain macam yang gitar yang besar tu. Yang gitar besar kita namakan dreadnought-nya ataupun D ya. D for donkey ya, dreadnought ya. Dan ini ialah dia kecil ya. Dia kecil. Ini Earth 50 ya. Alright. Itu sajalah. Untuk hari ni kita pasal ni Earth 50. Jadi kalau siapa yang nak cari Earth 50 boleh order ya. Delivery free. Ini kita saya recommend bagus ya, dan tak ada problem. Kita ni cantik sesuai untuk yang siapa nak cari kita. Kalau boleh budget boleh naik sikit, ambil kita ni ya, cantik ya. Nampak cantik. I got a mama yeah. Alright, thank you for watching everyone. Suki, thank you. And I'm gonna stop here today. Wow, already 1 hour lah on live. Thank you, bye guys. Ingat ya, Earth 50 ya, Earth 50 gitar terbaik. Thank you, bye bye.